don't know if I'm gonna let them up our situation. I don't. Oh, come on, he'll got away that name, but again, oh, yeah, babies. Oh, well done again. Hello. Quick, Nondaka. Whoa, Betuna ni kukunyalam. Unjani jele yam. Ubuyani nina kulo mlungu. Mna ndifuna ukumanqazwa undimfaxange. Ndipite. Undixofe onke amabhathini. Wow. Wow. Umama nakupa impahla. Nakupa la bag. Yepolisa befona ke. Hi. Impahla kupa le Andapeni, kupa le bag yepolisa. Hayi Jwaka. Usile lo mntana. Umlomo wena. Oh, bonke abafazi kulo December bebehlamba impahla zamapolisa. Nozinzini. Nani? Wena. Nozinzini. Njani Jwaka? Andiyincibi iAndapenisi mina. Wonke umfazi Jwaka ndiyatsho nje behlamba impahla zamapolisa. Hayi inaba yangena ngempazamo ke yona. Kodwa ke ndasile ndiyikhupha. Ngembani uthi behlamba ntoni? Behlamba iAndapeni. Yebag yamapolisa. Nozinzini. Ndilipolisa Nozinzini. Yayibona wena Nozinzile ndilipolisa na. Yayibona ba imozulu iyatshintsha ngo. Nozinzini. Uzawunika. Nozinzili. Yabona ke Jwaka. Nozinzili ipolisa. Zingezi kunezi impahla zingelile ngoku. Hayi man Nozinzile man. Hayi man. Ingxaki Nozinzile. Awundiphathisi nepheyile Nozinzile. Unokuphatha amapheyile mina. Uyophatha iAndapenisi le. Ngembani. Ngembani. Yintoni waqumba kangangani inkukhu zawuxhela? Utheni? Don't mind me dead. First nozintabanda. Hayi ke kodwa ke Jwaka masimse kwesi sikolo sibhethele lo mntana. Lo mntana is very comfortable. Oh. Mntana. Umntwana esibhadlele siyastis. Cambridge Missionaries Academy hostel udidi phezulu. Kuyafundiswa phayana. Oh. Hayi ayikho enye indlela. Hayi Jwaka ayikho enye indlela makaye lo mntana kwesi sikolo. Makayongqayimba kwesi sikolo ayikho enye indlela. Funeka ukhupha imali ke phangele benemali. Adamize because uzawusazazibona ezivuma zalamapolisa. Ngembani. Ngembani. Aduma siyibona. Andapeni uyibona. Bhatala lipolisa ngembani. Polisa sesikole bhatala. Ayongqala bhatala. Kodwa ningahelinge lilala. Andif. Good day to everyone. Molweni Mzansi. My name is Sikelelwa Sando. I'm here to tell you more about Cambridge Missionaries Academy. This school starts from grade R up to grade 9. We have moderate school and hostel fees, free Bible studies, well-trained local and foreign teachers. Our working hours are as follows. From Monday up to Thursday, the office opens from 8 a.m. to 3 p.m. On Fridays, the office opens at 8 a.m. up to 1 p.m. Registration is in progress. Come one, come all. Please do well to bring your child at Cambridge Missionaries Academy. Bye.